Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Kepada para pecinta dakwah Islamiyah di mana pun kalian berada, jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya biar tidak ketinggalan dakwah Islamiyah di video saya yang lain-lainnya di channel Dayuh Karyatur. Atas perhatiannya, guru ucapkan ribuan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saksikan terus channel Dayuh Kreator. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، Hadratul kiram wal muhtaramin, para habaib, para alim ulama, para guru-guru agama, wabil khusus yang ulun hormati dan ulun cintai dan ulun muliakan akhina fillah, guru kita Syekh Siraj, para habaib Habib Yasir, Habib Abdurrahman, Guru Yunus, dan seluruh para alim-alim ulama. Alhamdulillah, malam ini takumpulan kita barataan. Mudah-mudahan dengannya hadir para habaib, dengan hadirnya para alim ulama, majlis guru kita, Guru Siraj, tambah barakah. Kita doakan beliau-beliau mudah dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki. Mudah-mudahan sidin babini anum pulang. Puji dan syukur marilah kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana di malam yang mulia kita bisa duduk bersama di dalam untuk menuntut ilmu. Tak lupa salawat dan salam marilah kita curahkan tanpa batas kepada junjungan kita, kekasih kita, yaitu Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nang bahadang ni nang pernah ulun gawi. Kenapa ujar Rasulullah, "Sayyidul qaum khadimuhum"? Orang yang akan Allah Ta'ala angkat derajatnya itu adalah orang yang jadi jongos, jadi hadam, jadi susuruhan. Bahari guru ai mangaji awan Abah Guru Mualim Samsuni di Nagara jadi hadam, tukang palingakan sandal, tukang angkatakan banyu. Nah, di majlis sidin mambagi-bagi kupi. Bila ada Habib, tukang jualakan minyak harum di pai. Macam-macam. Sampai-sampai bagalar apa? Ahmad Minyak Harum. Kenapa? Mudah-mudahan jua ulun sampai ke mati jadi harum jua. Makanya majlis talim di rumah tuh guru ai, ngarannya majlis talim, jikir dan salawat Ar-Raihan. Harum tadi guru lah. Nah, jadi kalau orang bahadam, itu pesan dari guru kita Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, akan Allah Ta'ala berikan memang orang panuntut ilmu dulu. Imbah nuntut ilmu dapat malam ini diamalakan. Dua sudah ya lah. Nang katiga nang bahadam ini nah. Makanya di zaman Kiai Hamid ada seorang laki-laki banyak mempunyai hutang. Banyak. Hutangnya mungkin kalau di zaman sekarang ini ratusan juta. Seorang laki-laki ini handak membayar tuh kada bisa, kada ada duitnya. Bagawi jar guru tadi tumbang tumbalik, ya Allah, tulak ka Sampit, ka Pangkalan Bun, awak sakit. Bini batimbun, ya Allah, atau duit batimbun, ya lah. Jangan hutang batimbun, kasihan, ya Allah. Akhirnya apa? Datang lawan Kiai Hamid. Anu Kiai Hamid, ulun ini banyak hutang. Inya bilanya kita tuh banyak masalah, banyak ujian, apalagi ekonomi sakit, ya Allah, pian jangan tapi jauh-jauh, datangi aja Guru Siraj. Minta lawan sidin amalannya supaya apa? Supaya sugih, ya Allah. Jangan manjauh lawan ulama, apalagi manjauh lawan Habib, bah, rugi banar hidup. Akhirnya urang ini datang lawan Kiai Hamid. Anu Tuan Guru Kiai Hamid ai, Kiai Hamid ini di mana garang jar tempatnya? Sidin bagana di Pasuruan. Parak lawan Habib Taufik bin Abdul Qadir Assegaf. Nah, lalu orang nang banyak hutang ini datang lawan Kiai Hamid, Dikira ini datang ni handak minta amalan, guru ai. Oh, sakalinya napa lawan Kiai Hamid minta nomor buntut. Apa nomor buntut tuh anu urang sini apa, Bib? Togel. Togel. Apa lagi itu, Guru? Purkas nih, Guru. Oh, tapi tahu jua ya lah. Lalu ujar Kiai Hamid, di sini majlis taklim, pengajian, tempat aku mengajar. Kalau ikam handak datang ke sini mencari nomor, salah alamat. Tolong guru ai, bari ulun. Pokoknya ulun guru ai banyak banar hutang. Maka jar Nabi bila urang bahutang mati, Nabi kada hakun yang bayarakannya lah. Akhirnya Kiai Hamid ini badiam, maras melihat. 3 hari kada bulik, bagana di rumah Kiai Hamid haja. Pokoknya guru ai ulun kada bulik kecuali pian bari nomor angka. Akhirnya Kiai Hamid sudah ya sidin tuh timbak dah. Disuruh sidin apa manimbak nomor angka kandaraan Kiai Hamid. Ya kita tuh nomor apa? Sepeda motor lah. Sekali ditimbak haba labaran. Karena keluar empat angka. Pokoknya sakantungan plastik mambawa duit harga ratusan barataan. Hasil apa? Hasil daripada duit togel tadi. Cuma jar Kiai Hamid, kaina bila ikam kana duitnya itu antar lawan aku. Lalu diantar lawan Kiai Hamid. Dikira teh handak dibangunakan pesantren kah atau di gasan majlis taklim kah? Kada. Ini urang wali ini urang tahu. Kada mungkin urang mamakan nang haram ya Allah. Sakalinya apa? Duit yang tadi dibungkus oleh Kiai Hamid lawan kain yang putih nang kaya dipakai guru nah. Imbah dibungkus. Dikira nang kana tadi handak diambilnya lah. Padahal Kiai Hamid kada. Ujar sidin, "Hei seluruh murid-muridku nah, nang mana nang di atas nah, rumah sidin kan bertingkat. Anunya majlis sidin, pesantren sidin. Berataan kumpul sini di lapangan, kumpul ai. Apa habar guru?" jar. Jar nang murid nih, cair-cair kita. Tuh di dalam kantungan plastik. Nah habang berataan. Wah, himung ya Allah, kakanakan pesantren mun ada nah di majlis taklim nah babagi duit ya Allah, nang pamurah-pamurahnya. Jangan cilingan dicilingi jar guru ya Allah. Buat sumbang bantu dakwah guru. Akhirnya apa? Jar Kiai Hamid, kita sembahyang. Sembahyang apa guru jar? Ih, menyembahyangi duit. Subhanallah. Sudah disembahyangi oleh Kiai Hamid beserta murid-murid sidin, buka. Ujar Kiai Hamid dibuka. Manyuruh nang ampun duit tadi buka. Sakali dibuka guru ai. Sakali dipariksai napa? Baya dibuka duit tadi berubah manjadi nanah dan danur. Manjadi darah. Hakun lah jar Kiai Hamid ikam mamakan duit nang ini nah. Bila ikam mamakan duit nang haram ini, man akalal halal ata'at jawarihahu sya'a am aba, wa man akalal haram asa'at jawarihahu sya'a am aba. Siapa mamakan rajaki nang halal, niscaya badannya kaina akan berbuat taat terus ya, katuju ke majlis. Bila mamakan nang haram, maka tubuhnya akan maksiat. Dipaksa kada dipaksa, tatap handak maksiat. Kenapa? Karena nang dimakan nang haram tadi manjadi hantu di dalam awak. Nauzubillah min dzalik. Sesudah dibuka, ternyata isinya darah, nanah. Ujar Kiai Hamid, hakunlah ikam mamakan duit ini. Abaram kada wani am. Pacangan napa? Tamakan darah, nanah, danur. Bapak kayapa guru? Dibuang ai ini, dipatak dalam tanah. Ujar Kiai Hamid, berapa hutang ikam? Hutang ulun ini guru ai sekitar 100 jutaan. Kiai Hamid mambayarinya barataan. Hutang tadi Kiai Hamid barataan. Makanya kalau di Pasuruan itu masjid-masjid tuh saparu tuh kadang-kadang sidin menyumbang lawan duit sidin. Nah, cucuk aja nang kaya kita nih, jangan kita nih guru dan sugihan guru lah. Ada ya guru nih sugih, pokoknya nyaman banar ya Allah. Handak mobil Alphard kaya Allah. Murid-murid ini kada usah nang membantu-bantu lagi, apa? Sugih tadahulu ya Allah. Namun gurunya kada sugih ya kita nih lapah lo, baguru bapintaan pulang ja. Nah tuh itiraf tuh dalam hati tuh, jangan tuh. Dibayari oleh Kiai Hamid barataan hutangnya. Ujar Kiai Hamid, kam ada bisian bini? Ada. Kam ada bisian anak? Ada. Ikam di rumahku haja mambantu aku jar sidin. Mambantu Kiai Hamid. Tukang tapas malapas baju, tukang barasihi WC, tukang barasihi kamar mandi, tukang gawiakan pahumaan sidin, apapun gawiannya napa bahadam. Sakalinya Kiai Hamid kalawasan-kalawasannya maninggal, sakalinya nang manjadi wali khalifah sidin siapa? Nang tahutang 100 juta tadi. Nang belajar pang gurunya, nang belajar alim jua. Tapi nang mamegang tungkat wilayah, iya nang bahutang tadi. Nah, oleh karena itu kita ini bantu guru kita, bantu dakwah kita. Jangan sidin dibiarakan. Makanya buat para sahabat Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar jar guru tadi, jaa ila Rasul bijami'i malih. Sayyidina Abu Bakar datang membantu dakwah Rasulullah tuh segala hartanya seberataan diunjuk lawan Rasulullah. Harta diunjuk, anak pulang diunjuk. Siti Aisyah ya lo, sidin sarahkan. Kenapa? Islam itu akan jaya dengan empat faktor, ya Rasulullah. Al awalu bi ilmil ulama. Yang pertama dengan ilmunya urang-urang alim. Al ulama warasatul anbiya. Urang-urang alim, ulama-ulama, guru-guru, habaib-habaib nang alim-alim ini lah. Tuh Islam tuh akan berkembang. Bilanya urang alimnya matian, habibnya matian, kiamat sudah guru lah. Jadi Islam itu akan jaya dengan empat faktor. Pertama, bi ilmil ulama, dengan ilmunya para alim-alim ulama. Cuma di akhir zaman ini, anu, tabib gin potongannya kaya tuan guru jua. Surban babulang jua guru ai. Nggih. Tahu jua kenapa kah tuh, di mana kah sekolahnya, tahu jua ya Allah. Nggih, akhir zaman. Akhir zaman ini pulang Islam kelihatannya pina redup ya Allah. Nah, kita harus bersatu, bersatu padu. Wa'tasimu bihablillah wala tafarraqu jami'an. Berpegang teguhlah di jalan Allah, jangan berpecah belah. Ulama-ulama, habaib-habaib, nah kaya kita nah, bersatu. Kita jaga ulama kita, guru-guru kita nih kita jaga. Kalau pina ada urang gila masuk, ya Allah, pukuli aja lagi ya Allah. Ini jangan tapi pengaruhan ya Allah. Satu. As-sani, yang kedua, bi syaha'il agniya, dengan pemurahnya urang-urang, urang nang kaya, nang baduit-baduit, nang sugih-sugih ini nah, jangan pamalar-pamalar, jangan bahil, jangan engkin, bantu ya Allah, jangan guring-guring, jangan nganga-nganga di belakang tuh, bantu. Nganga-nganga, tatawa-tawa ya Allah. Ih, ada kisah urang pamalar, urang ni bahil guru ai. Ujar Rasulullah, al-bahil aduwwullah, urang pamalar itu musuhnya Allah. Asy-syahih habibullah, urang pamurah jadi kakasihnya Allah. Pilih aja pian, handak jadi musuhnya Allah Ta'ala kah, handak jadi kakasihnya Allah Ta'ala kah? Ada duit 1 juta, ya Allah, kada kawa misalkan manyumbang 1 juta, nyumbang 200 ya Allah, kada kawa 200, 2 juta. Barang aja ya Allah, yang penting mambantunya apa? Hari Jumat guru ai. Lalu ada panitia nah, bapintaan nah, mambawa kotak amal. Nah, urang masing-masing manibai basadakah, ada nang mambari 1.000, ada nang mambari 10.000, ada nang mambari 50.000 lah. Pas putar-putar kaum nih, lalu takana giliran Pak Haji nang pamalar nih. Ini kada manyinggung ya Allah, asam janar ya Allah. Ini akhirnya nang ngaran haji ini banyak baduit, guru ai, caluk ka kantung belakangnya nah. Dibuka bakabat aja, habang hijau, habang hijau. Kadada nang harga nang 5.000, kadada, cap warik kadada, cap parang tuh kadada. Guru Yunus ai. Caluk pulang kantung muka nih kalau pina ada jua. Ini bahasa kampung, bahasa Banjar tuh caluk, bahasa Indonesia apa? Caluk jua ya lah. Bahasa Inggrisnya apa? Ini celok. Oh, caluk kantung di muka nih, diperiksai kadada, bakabat tarus. Nang ada duitnya harga 100, harga 50. Daripada nang kababanyakan duit apa? Sidin ini sugih. Sarang burung banyak baisi, batu bala ada jua sidin ya Allah. Toko di mana-mana, mobil macam-macam baisian ya Allah. Bini banyak, rumah banyak. Cuma urang bahil. Sakali mancaluk ka kantung di sini kadada pulang. Caluk, rupanya ka tukang caluk mancaluk ka kantung, oh, sakalinya gugur sakabat. Jadi mancaluk kaina, sakalinya ada tagipit. Tajapit di antara nang duit ratusan tadi, ada selambar guru nang cap warik. Nah, ini nang kucari aja. Umanya kaum bungulnya ini. Jangan ditimbai pang, sakabat tuh ya kalo. Nang harga nang sejuta tuh ditimbai. Dasar pamalar banar lagi nih jar. Awas kena jubla mati kada usah banyakan jar kaum. Sakalinya manimbai harga 500. 500 rupiah kada 500 ribu kada. Bejalan. Rupanya pas di putaran ke belakang, kebetulan di belakang nang haji nang pamalar ni ada kakanakan ya kakaya ini kalo nah tuhanya nah. Anu. Iya, iya. Ini duit nah. Dikira haji nang anu tadi, nang pamalar tadi handak basadakah. Lalu sidin tarima. Maka sakabat isinya sejuta ya Allah. Dibuat sidin oleh haji tadi ke mana? Lawan nang kaum nang membuat cilingan tadi. Dibuatnya tangan ke belakang. Ma ikam ni anumnya bawakaf sejuta. Aku ni sugih maratusannya, maribuannya. Sakalinya ujar nang kakanakan anum tadi, anu ji ai. Pian kada tahu kah? Napa jar sidin? Duit nang bakabat tadi tu ampun pian. Ma sidin mandangar duit ampun sidin, ya Allah. Sidin tasandar di tiang masigit kaya ini nah. Siup sidin. Mandangar duit sidin. Kenapa siup? Asa karampukan. Saking pamalarnya, saking bahayanya tu dah. Dan di sini kada ada nang pamalarnya, kada ada ya Allah. Bila ada angkat tangan ya Allah. Mun guru tahu. Inggih. Jangan lagi pamalar, urang pamalar tuh pasti masuk surga. Eh, masuk surga, pasti masuk neraka. Urang pamalar tuh pasti masuk neraka, kada ada harapan biar ahli ibadah, biar katuju nuntut ilmu, biar suka hadir di majlis. Tapi bahil, kenapa? Bahil itu, aduh Allah, ada pohon di dalam neraka namanya pohon bahil. Siapa pamalar, bahil, ingin berajut, kada titik banyu diganggam, karena ditarik oleh sifat pamalar tadi, dibawa ke neraka. Nah, mun urang nang pamurah, mana gurunya bungas, mana pamurah, mana alim, mana bagus suara, ya kalo? Untung pian basian guru nang kaya sidin ni. Amun ada anak ibu-ibu lah, Bu. Bu. Nah, ada anak basian. Inggih. Cari nang alim itu nah. Coba kaya lah. Kami kasir kah? Inggih, ambil berkatnya. Insya Allah pian salamat ya lo. Jadi nang pertama ilmu ulama, nang kedua pamurahnya urang-urang nang kaya. As-salisu bi adlil umara, yang ketiga adilnya pemerintah. Pemimpin-pemimpin kita nang adil-adil ya Allah. Nah, amunnya badakwah ceramah ke mana-mana nyaman ya Allah. Amun pamarintahnya nang adil, pamarintahnya nang baik, ini napa bilanya pamilihan pilkada kah apa kah, datangan ke majlis ilmu ya Allah. Majlis ulun guru ai banyak lagi bubuhannya datangan. Nggih, tapi bila sudah jadi duduk di pinggir kada ingat. Batamuan ulun aja baliung. Jauh handak mambantu majlis ilmu ulun ya Allah. Batamuan aja baliung, aku ngalih ja batamuan Guru Ahmad tu ja. Kenapa? Aku ada janji lawan sidin ja, kada kawa nepati ja. Nah. Lagi nang caleg haja nang pina katuju datangan ulama ya Allah. Sudah jadi tahi larut ya Allah. Kada ingat lagi. Nang terakhir, ar-rabi'u bidu'ail fuqara'i wal masakin, dengan berdoanya urang fakir dan miskin. Bilanya urang fakir miskin ini nah berdoa, bangun tangah malam maminta wan Allah Ta'ala ya Allah. Insya Allah Allah Ta'ala tu malu manulak doa urang-urang fakir dan miskin. Jadi bila urang bangun malam, urang nang katuju baibadah tu di muha gin kelihatan tarang ya Allah. Bilanya hirang tarangnya, tarang nyarak, berarti lutung ya Allah. Nah, jadi Islam itu akan jaya dengan sebab empat faktor ini. Sekarang alhamdulillah ulama-ulama kita masih banyak, habaib-habaib masih banyak. Tinggal kita aja lagi handak duduk kah di majlis ilmu kada kah? Mendengarkan ceramah guru kah kada kah? Bila pian duduk di majlis ilmu, kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhibban fala takun hamisan fatahlik, jar Rasulullah. Jadikanlah dirimu urang yang alim. Syaratnya urang alim tu belajar. Kadada urang dilahirakan itu langsung dalam keadaan alim, kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belajar dulu. Al-ilmu bita'allum. Ilmu itu akan didapat dengan cara belajar. Kada mungkin orang itu dapat guring misalkan. Guring nang timbul-timbul dapat ilmu langsung jadi wali. Kadada. Urang-urang nang dapat ilmu-ilmu apa ngarannya, ilmu-ilmu laduni itu hasil daripada belajar, habis belajar lalu diamalakannya. Barang siapa mengamalkan ilmu yang dia dapat, niscaya akan Allah Ta'ala wariskan ilmu yang ia kada ketahui. Lalu datangan ilmu-ilmu futuh, ilmu rahasia, ilmu wahbi, ilmu laduni, ilmu macam-macam ilmu-ilmu, ya lah, takumpulan. Nah, pertama jadi urang nang beilmu, urang alim. Kenapa? Karena Rasulullah ini kada handak melihat umatnya ini menjadi urang yang bodoh, urang yang jahil, kada hakun Rasulullah. Amunnya dapat ilmu, ilmu itu jar Rasulullah, jar Sayyidina Ali, lebih mulia daripada harta. Amun harta kita nang manjaga, kalau ilmu, ilmu nang manjaga kita. La yastawil a'ma wal basir. Kada sama jar Rasulullah orang yang melihat lawan orang yang buta. Kada sama orang yang mempunyai ilmu agama dengan orang yang tidak berilmu. Jadi nang pertama menjadi orang yang alim. Syarat orang alim ya harus belajar. Kada kawa jadi urang alim. Kun aliman, au muta'aliman, belajar barang. Belajar duduk di majlis ilmu. Bawa kitabnya, dangarakan. Bila kada bawa kitab, kada bisa nulis, mandangarakan barang, ya lah. Kada kawa jadi urang nang alim, belajar. Kada kawa belajar, mandangar barang. Kada kawa mandangar, ya cinta barang awan urang nang baisian ilmu tu, nah, cinta, katuju, sanang. Mamandang wajah urang alim dengan rasa kasih sayang, rasa cinta, napa 70 tahun Allah Ta'ala hapus dosanya. Jadi, bila ada di kampung, bauntung pian ada ulama. Ada guru-guru di kampung, bauntung ada habaib. Cintai aja, sayangi, dekati. Fala takun khamisan fatahlik. Janganlah kamu menjadi orang yang kelima, jar Rasulullah. Alim kada, apalagi belajar kada, mendengar kada, cinta kada, mamusuhi ha pulang. Sakit pada kayap ya Guru Sekumpul. Fala takun khamisan fatahlik. Maka jangan kamu menjadi orang yang kelima, apa? Urang akan binasa. Bilanya binasa, bilanya dipatak urang kena mati buruk tuh, dimakan cacing tuh kena. Kenapa? Di dalam hati ini ada rasa kada senang, kada cinta, kada katuju lawan urang. Min wajibatil qalbi mahabbatus salihin. Di dalam kitab Sulamut Taufik itu dijelaskan setengah wajib daripada hati orang yang beriman adalah cinta dengan orang-orang saleh. Kita kada jadi orang alim, kita kada jadi wali, cinta lawan orang wali barang. Ya Allah, berkat dari kita cinta lawan orang-orang wali, orang-orang alim tadi, di situ kaina Allah Ta'ala napa? Mengumpulakan beserta orang yang ia cintai, jar guru tadi. Nah, jadi kita bamudal cinta aja, lawan ulama kita cintai, lawan habaib kita sayangi. Ini para habaib ini anak cucu Rasulullah ini nah. Banyak banar berkahnya. Pian amun tahu. Kenapa? Man mata hubbu ahli baiti mata syahidan. Barang siapa mati ada di dalam hatinya kecintaan lawan keluargaku, ujar Rasulullah, mata syahidan, matinya mati syahid, langsung masuk surga pian. Kada ditakuni lagi man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka. Kada ini lagi, langsung syahid pian. Ahlul bait Rasulullah, keluarga Rasulullah nih, ahlul baiti kasafinati Nuhin, wa man rakiba naja, wa man takhalafa anha gharika. Keluargaku itu, jar Rasulullah, laksana perahu Nabi Nuh. Siapa naik, selamat. Bila kada mau naik, tenggelam. Tapi bilanya orang mencintai keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah aja, pian yakin aja, selamat berataan. Kenapa? Karena diumpamakan perahu Nabi Nuh. Soalnya banjir yang paling dahsyat yang terjadi di daerah Irak kan itu apa? Daerah Kanaan sana situ. Ya, waktu zaman Nabi Nuh tuh nah. Siapa nang anak aja, anak Nabi Nuh aja, si Kanaan aja, tuh orangnya sakti, bisa terbang kawa naik ke atas gunung. Ujar Nabi Nuh, "Kanaan anakku nah, masuk ke dalam kapal perahu abah nah, karena Allah Ta'ala sudah memerintahkan siapa nang masuk ke dalam kapal ini pasti selamat." Ujar si Kanaan, "Kada, Bah ai, malawan lawan kuitan. Bila urang tuh malawan lawan kuitan, kada bakti lawan kuitan, kadada harapan masuk surga." Jangankan masuk surga, mancium bau surga aja kada dapat. Bila urang wani lawan kuitan, amaluhu ghairu salih. Gawiannya, pekerjaannya, perbuatannya itu kada bagus. Ujar si Nabi Nuh, "Wahai anakku Kan'an, ta'al, masuk ka dalam perahu Nabi abah nah. Biar ikam selamat." "Kada abah," jar. "Ulun bah ai," jar. Kawa naik ke atas puhun, saktinya kawa naik ke atas gunung. Tapi sudah perintah Allah Ta'ala handak dibanjirakan. Nah, seorang ibu pulang. Nah, supaya inya selamat, ya Allah, banyu datang. Hakun anak kan dijunjung. Napa? Sekalipun banyu sudah hingga segulu nah. Naik terus banjir sampai ke atas kepala, anak kan tetap dijunjungnya. Napa? Nih kasih sayang seorang ibu kepada anak nah. Biar aja nang abah, nang mama mati, yang penting anak selamat. Akhirnya apa? Karena banyu semakin dalam, banjir semakin deras, mamanya meninggal, abahnya meninggal, anak nang dicintai pun meninggal jua. Han itu kasih sayang seorang ibu, kasih sayang orang tua itu lebih apa, lebih panjang daripada galah kan, guru. Apa dalam lagunya ya Allah, kasih ibu kepada bintang itu kan tak terhingga sepanjang masa ya Allah. Banyak ya lagunya tuh, kisah nang bahari gitu lah. Kada tapi ingatan lagi sudah, tuha ya Allah, tuha wariknya. Han, akhirnya apa? Tuha nang di atas, tuha anum juga. Akhirnya apa? Kada hakun naik, si Kan'an nih. Akhirnya apa? Lalu tenggelam, mati. Nah, jadi bila urang kada maasi lawan kuitan tuh, kada nyaman hidup, ya Allah. Padahal amalan supaya masuk surga, rezeki nyaman, ya Allah, hidup beberkah. Handak alim minta doa lawan kuitan, handak sugih minta doa lawan orang tua, ya Allah. Insya Allah, doa orang tua itu seperti doanya Nabi kepada umatnya. Nah, jadi siapa yang mencintai keluarga Rasulullah, insya Allah diselamatakan Allah Ta'ala. Ini al-hadis ini Rasulullah di dalam hadis kitab apa guru jar? Itu dalam kitab hadis Arba'in. Lain Arba'in An-Nawawi, lain Arba'in khusus fi fadilah Ahlul Bait baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haramallahu Fatimata wa dzurriyyataha anin nar. Aku haramkan, jar Rasulullah, jar Allah Ta'ala akan Siti Fatimah dan keturunannya daripada api neraka. Nah, di sini bubuhan habaib tuh dalilnya masuk surga. Wah, ini napa wani banar bos wala. Habib tuh manusia jua guru aja. Bujur manusia, tapi urang-urang pilihan darah daging Rasulullah. Mun surang ini keturunan siapa? Keturunan Abu Jahal. Mau handak mampir pahiyanya muha ya kalo. Harat. Kada kawa, kada kawa kita nih lawan anak cucu Rasulullah nih. Handak baharat kada kawa, kenapa? Anak cucu Rasulullah ini apa? Urang nang parak darah daging Rasulullah, nang dicintai Rasulullah, selalu dipandang oleh Rasulullah. Nah, kita bakumpul lawan bubuhan anak cucu Nabi, mudahan kita berataan dapat barakah, dapat ilmu, dapat kebaikan, dapat rahmat. Mudah-mudahan yang hadir pada ini malam, ya Allah, dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki. Yang belum kawin, mudahan kawin. Yang sudah kawin, jangan kawin, ya Allah. Nggih, nang kaina dulu. Nggih, belum, belum lagi ya. Sudah, belum menduai. Mudah-mudahan jua sihat, panjang umur, luas rezeki, ya Allah. Jangan lupa katikakan majlis taklim ampun ulun channelnya Dayu Kreator guru ai. Nggih, D A Y U Y, Dayu Kreator. Nah, kita berdakwah ya Allah lewat live streaming kah lewat apa ya. Yang penting tujuannya baik ya Allah. Nah, katikakan ditonton ya disubrit ya Allah. Ditonton disubrit. Apa? Ayo deh, disubrit kah? Nah, jangan kada ingat ya Allah. Ditonton, disubrit itu, di-like, dibagiakan, di-share jua ya Allah. Nah, insya Allah mudahan ada barakahnya. Nah, mungkin ini aja yang dapat ulun sampaikan. Apabila ada salah, ulun banyak-banyak minta ampun, minta